Adơi, met wa pơm tuan tơ mơ̆n ƀôn sang, pơm thơ ri mơ̆ng lŏn čar Thái Lan krăp rai mơ̆ng. Kơ ayŏng adơi kơ ƀôn sang, kơ met wa. Ơ ayŏng adơi plơi pla, ih đăm huĭ, đăm kơjăt ôh. Arăng tơl kơmơi kơ ayŏng adơi ƀôn sang, pô nik nak, arăng rem bruă anai, ngă bruă adih. Rem ruih čun mơ̆n yơh, ngă lum ta, čang pleh kŏ, čang čong tơkuai, čang pơdjai pơrai. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi pơdjai pơrai anŭn tơlơi tơpă. Yua tơlơi đaŏ ayŏng adơi ƀôn sang hŏ. Yua tơlơi plư plač, yua tơlơi dŏp kơp. Lŏn ala arăng, lŏn dŏp ŭn nŭ rơmô kơbao arăng ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu mă lŏn hmai yua arăng ôh. Tơlơi eo đĭ, tơlơi thơ đĭ kơ čang ƀôn sang ta. Thâo krăl, thâo khăp, laih anŭn thâo lăng tơ̆ng ta. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih ta hơdip ka ƀu hmâo sa čô Yuan ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan yơh pô trŭn tơ lŏn ala ta, kơtư̆ juă čăm ƀing, ngă lum ta drơi lăn. Ih ƀuh mơ̆ ñu mă met wa ta, ayŏng adơi ta, plơi pla ƀôn sang ta anai ngă lĕ. Ñu lĕ pô anai ƀu djơ̆ lah, pô adih ƀu djơ̆, ih ƀuh ñu pơmơtah tơ̆ng ta ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu čang ngă yơh đưm đă ră hlâo ngă čŭ mrĕ kơ. Anai čŭ mrĕ kơ lĕ, lĕ, anai tơ čŭ kơ, lĕ čŭ kơ ƀơ̆ng sah tơkê. Anai tơ mrĕ kơ adih, lĕ ƀơ̆ng sah tơkê mơ̆ čang ngă hăng ñu, lĕ ƀuh yơh. Ñu lĕ pô čô tơčao ayŏng adơi ƀôn sang arăng thâo. Lĕ anai hlơi lĕ, pô Yuan lŏn ala tơ̆ng ngơ adih, Yuan klin, pô trŭn nao trŭn, pô xuyên tạc, pô tuyên truyền, pô kích động, pô lôi kéo, hlơi lôi kéo anai. Ih nao kơ lĕ lôi kéo ƀu thâo ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh ñu mă tơlơi đaŏ tơ̆ng yơh anai. Anŭn kơ ñu lôi kéo ƀing ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ƀing ta. Tơdah ƀu đaŏ, ih ƀu nao đaŏ lŏn anŭn, ñu mă krư̆ anai. Ih đaŏ, ƀu nao đaŏ, ƀu nao kơ ih, ih kĕt lŏn anŭn, ñu mă čăm mă ƀing anai, mă pơdjai čĕk črao anai. Hlơi ngă anai Yuan anai, ayŏng adơi ƀôn sang hŏ. Anai yơh, đaŏ mơgô anŭn. Tơ anai ngă brơi đaŏ anai lĕ. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo arăng pơmŭt danh sách đen. CPC theo dõi đặc biệt. Ñu ƀu thâo tui hlơi nhân quyền ôh, ƀu chấp nhận, ƀu tui hlơi kơ bruă arăng trŭn ôh. Ñu git gai mơ̆ng ñu pô. Anai yơh, ñu ƀuh ñu thua yơh. Ñu ƀuh lŏn ngă hăng ta. Ñu trŭn brơi, kơnuk kơna tơ̆ng yơh, ngă brơi tơlơi đaŏ yơh. Kơnuk kơna ƀing ih ƀuh, kơnuk kơna thâo đaŏ hrăp hiăp hă. Ƀu hmâo ayŏng adơi ƀôn sang. Hĭ anai lĕ ñu hmâo yơh, thun dua thun anai. Hmâo dua thun, tlâo thun anai. Anai, arăng tao brơi ană Jrai ƀai tăm tăm ngă brơi mục sư tăm. Anai ngă lĕ, ngă mục sư anai yơh, krao tơ̆ng ta. Nao pơm e, pơm gal, bah anŏ, pơm đar tơ̆ng ta. Ñu mă Jrai tơ̆ng mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơtâo tơlơi hrăp hiăp anŭn, anai ngă. Ih ƀuh kơ pơm brơi nao grăp hrơi grăp mông, phim kra. Đưm hlâo mơtam sa mơ̆ kra, ih kiăng ñu ôn. Sa mơ̆. Truh jĕ anŏ tăp kuai ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ngă lĕ, anŏ mă wơng lĕ. Huă jing kra tơ̆ng yơh. Ih ƀuh yơh. Lĕ huă jing kra anai ngă lĕ. Pô djŏp lơbâo lơban tăm yơh, dŭm lơbâo, dŭm lơban tăm yơh. Mơnuih djŏp, mơnuih đet, mơnuih prŏng, mơnuih lơwang, mơnuih mơ̆ng. Anai pit ing kơ mă wơng kra, anŏ kra ya anai yơh. Ƀuh anai ngă lĕ. Pơtô dih yơh thâo, anai anŭn mơ̆n anai. Quốc tế dih kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan mơnuih bản địa hă. Hăm mơnuih Yuan bản địa hă. Yuan mơnuih ană Jrai ƀai hă. Hă lĕ Yuan ană anŏ miền Bắc hă, Bắc Kỳ Yuan klin. Arăng thâo ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing ih đăm hmư̆ ñu ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan plư ƀing ih. Yuan čang nao pơrai ƀing ih. Yuan čang nao čôt čao tơ̆ng ta. Pơkĕ pơlun tơ̆ng ta. Ih đăm hmư̆ ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi đuaĭ weh weh. Hĭ anai djăp dŭm ƀôn ană Jrai ƀai ƀôn sang ta ngă mục sư grăp ƀôn tăm grăp plơi tăm yơh grăp tring tăm yơh. Mơ̆ng anŏ Phú Yên dih truh Krông Pa. Mơ̆ng Krông Pa nao ƀơi Ayun Pa, ƀơi huyện Ê Pa. Lĕ anŭn đĭ ƀơi Čư̆ Sê, nao ƀơi Gia Lai ƀơi Čư̆ Pưh. Nao ƀơi anŏ Kon Tum dih, nao ƀơi anŏ Dak Lak dih. Djŏp anih anŏng yơh, Yuan kơ djăp dŭm brơi ngă. Ñu mĭn arăng ƀu thâo ayŏng adơi ƀôn sang, ñu či pơlăm. Ñu či mgao hĭ, ñu či pơwar hĭ arăng. Yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu brơi ñu ngă, ƀing ih ƀu đăm ƀuar ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi čang rơmang ih. Ih ĕp sem tui wĕ, bruă hơdră ñu ngă. Anai ñu ngă lĕ. Anŏ đar ñu anŭn, anŏ mơdĕč ñu anŭn, anŏ plư ñu anŭn, anŏ kơtư̆ juă ƀôn sang anŭn. Ih ƀuh mơ̆, ngày 23 tháng 3, tơm brơi tơm dih, tơm brơi. Ñu mă ană plơi ƀôn sang ƀing ta, đaŏ Ơi Adai. Ih ƀuh yơh. Nao mơtam, nao đôh mơtam, tui mơ̆ng krah sang mơtam, nao jŏng pŭ hua tơnŭn kơ ngiam mơtam yơh, ih hmâo tơlơi luă gŭ yơh, ih ƀuh kơnuk kơna. Kơ ƀing dăp ta ngă hăng kơ djŏ ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing pơdjai mơnuih kơ ta ngă hăng djŏ ƀing ƀôn sang. Ngă sơkai mă tui tham ô tham nhũng sĭ lŏn ala anŭn ta ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ñu hơi ƀu yơh ƀu sơkai. Ñu hơi ƀu yơh pô tham nhũng. Ñu hơi ƀu yơh pô sĭ lŏn. Mă lŏn ala ta. Ñu tơm mơ̆ng ngă kơ ta, ta ih ƀuh yơh. Ñu pơhuĭ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Ană ƀôn sang ta ngă lĕ. Ƀu mơ̆ pran jua ta, ƀuh arăng mă ƀing dih anŭn kơnơ̆ng kơ mơ̆ ană kơ sang anŏ kơ yơh. Kơ mơ̆ ƀuh tơlơi soh kơ hŏ, ƀuh tơlơi soh anŏ. Anai Yuan ngă lĕ. Anai ñu čang ngă ngă yơh, anai čang prai prai yơh. Ñu mĭn tui tơ ñu yơh kơtang yơh tơ ƀôn sang ah. Ih ƀuh lu video kơ mơi. Kơ pô nik nak yơh, Yuan pơhiăp rai. Tam ñu tơ ƀôn sang. Kơ mơi wơ̆t yơh đai video. Kơ đang mơ̆ đa hŏ. Gih, gih, tơl pơđăng đĭ pơ đĭ mơ̆. Mơ̆ tar ƀar ƀơi lŏn ala ih thâo. Anai tơlơi kơ pơhiăp, anai tơlơi kơ ngă, pơ đĭ ih thâo ih mơ̆. Jing tơ ƀôn sang. Yuan plư. Ñu laĭ anai ñu laĭ. Ñu laĭ, ñu pơhiăp ƀơi Yuan ñu hŏ kơ brơi brơi đĭ sĭt. Ñu laĭ anai ñu laĭ. Mày nói là cộng sản là tôi chấp nhận. Nhưng mà mày nói Bắc Kỳ, người Kinh là tôi không chấp nhận. Ih ƀuh yơh. Ñu pơhiăp Yuan ñu tơ ƀôn sang, kơ laĭ Yuan yơh. Ñu ƀing Bắc Kỳ, ñu Bắc Kỳ mơ̆ ñu, ñu laĭ. Samơ̆ đảng cộng sản ñu laĭ, đảng làm. Ñu laĭ, như vậy là tôi phản đối, ñu laĭ. Nếu mà anh nói là đảng cộng sản, tôi chấp nhận, tôi ủng hộ anh. Ih ƀuh yơh ñu laĭ. Pô ñu hơi, mơ̆ng tơbiă rai, ƀing Yuan yơh, ñu tơ ƀôn sang. Meo kơ, meo ču kơ hrup yơh. Ƀing ñu hơi, ƀu thâo lĕ miền Bắc, ƀing lĕ đảng. Kơ ƀing ñu hơi, mŭt pơ plơi pla dih, pla lŏn tơpơngư kơ mơi dih. Pơ tring xã Čư̆ Kăm, pơ xã El Sai kơ anŭn wơ̆t. Pơ xã anŏ, Ê Siêm anŭn wơ̆t. Kơ brơi brơi ƀing ih mơ̆ ih thâo. Ƀing miền Bắc kơ anŭn. Tơ miền Nam anŭn, mơnăn anŭn jing tơ ƀôn sang. Sĭ lŏn ană plơi. Lĕ anŭn ƀing cộng sản, krao mă ƀôn sang pơklŏng ih lĕ. Ƀôn sang ngă hma kơđŏm ƀing sŏ tĕ mă pơhmam dih. Krư̆ ană plơi, đa 5 thun, đa 3 thun. Đa phak prăk 100 triệu, 200 triệu, 300 triệu. Đa 40 triệu, 30 triệu. Hlơi ngă đa, Yuan klin anŭn jing tơ ƀôn sang. Ta tơmơ̆n anai dŏp lŏn ala ñu, brơi kơ pơjing pĕ jing tơ ƀôn sang ta ƀuh. Hơdră Yuan ngă. Thun ƀai rai pă tơ mơ̆ lŏn lơngit lĕ mơak, ƀu čang hơdip hăng Yuan. Ƀu brơi sa čô Yuan dŏ lŏn ala, lŏn ala, lŏn ala yua ta. Ih lĕ dơi tơƀai mơlam anai. Ñu lĕ ngă mơ̆ng ƀe đa, lĕ lŏn ala ñu blơi. Ñu pơjing met wa khŏm tuan ñu rŭ ih nua, rŭ hloh tơ ñu tơ ƀôn sang. Pô thiệt hại lŏn ala ta tơ. Arăng čang pơrŭ ih nua, brơi ñu tla, gấp đôi. Sa boh lŏn, jing dua boh lŏn, tlâo boh lŏn. Mơnuih sa čô anŭn, jing 1000 čô mơnuih. Ñu đam mă tla, đam tla jing tơ ƀôn sang. Anŭn yơh ñu huĭ, dua tlâo tơ̆ng Yuan huĭ lĕ anŭn, ta mơnuih pô lŏn ala. Ñu čang nao pơwar ƀing ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta mơ̆. Ñu čang suă hĭ ƀing. Anŭn jing tơ ƀôn sang kơ ƀôn brơi krăp hrơi krăp mơ̆n. Anŭn hĭ anai ñu mă ană plơi pla mơnuih ƀôn sang pơ tring anŭn kơ thâo, jing tơ ƀôn sang plơi pla. Ƀing ƀu hmâo lăp ñu mă ngă brơi công an mơ̆n. Ƀing ƀu hmâo thâo hră đơi anŭn ngă brơi nai mơ̆n. Ƀing ƀu hmâo hriăm hră anŭn ngă brơi công an ƀing mơ̆t mơ̆n. Lĕ anŭn pơđĭ brơi blan anŭn, 6 triệu, 7 triệu, 8 triệu, 10 triệu, tam yơh pơđĭ brơi kơ ană plơi pla kơ mơnuih ƀôn sang. Čang kơ ƀôn sang ta wơr bĭt hĭ, lĕ čang kơ Yuan thâo khăp, čang kơ Yuan thâo čang. Ñu thâo mơ̆ Yuan mă prăk anŭn. Ñu thu ƀôn sang dơ̆ng mơ̆n. Ngă hma, đĭ dih pơklŏng lŏn, mă prăk dơ̆ng mơ̆n brơi kơ ih. Brơi ih hmâo pran ih kĕ ană plơi pla. Brơi ih hmâo pran ih teo ană plơi pla ƀôn sang ih. Brơi ih hmâo pran arăng brơi prăk ih 10 triệu, 12 triệu. Brơi ih nao wai ană plơi pla ƀôn sang nao ƀă ƀu brơi brơi kơ ñu. Ih ƀuh yơh. Tơnah tơl Yuan čang pơdjai ih jing tơ ƀôn sang. Ih hrăp ih teo nao pơ anai ih khai ča ih nao pơ dih brơi pơriam. Anai lĕ Yuan čang ih pơčang pơdjai ih. Ih jing arăng Yuan lĕ ih jing mơnuih ƀlŏr. Ih dơi hrơi thun ƀai pă lơngit lŏn ala ih. Čŏng đơi ƀing ñu hơi, ñu hơi thâo. Kơ mơi lĕ ñu thâo lơ, mơnuih mơi thun grăp hrơi grăp mông ñu thâo čang kơ mơi. Samơ̆ ñu pơhuĭ ƀing ih ƀu dih đôč. Jing tơ ƀôn sang. Ƀing ñu ñu nao pơhuĭ ƀing ih ƀu dih đôč. Čang kơ ih, čang kơ ƀing ih đuaĭ tui abih ƀing ñu hơi. Lĕ anŭn tơ ñu plĕ anŭn lĕ tơlơi răm rai kơ ƀing ih. Kơ mơi ñu thâo lơ, mơi brơi grăp hrơi kơ lŏn ala. Kơ mơi brơi đĭ. Kơ tơlơi kơtư̆ juă ƀing đaŏ kơ mơi, mơi brơi grăp hrơi mông. Ƀu ƀing ih ƀuh mơ̆n. Wơ̆t abih bang ană plơi tring thâo abih mơ̆n, Yuan ngă. Lĕ anŭn dŭm rơbâo rơbăn Yuan dŏ lŏn ala ta ƀing ih ƀuh mơ̆n. Tơm Yuan ngă anŭn yơh. Čang kơ ƀing ih đuaĭ tui abih, lui wai abih. Thun ƀai rai pă Yuan plĕ anai hluh pơm kăm kŏn ih ƀuh ih nao tơlơi răm rai. Ñu tơ ƀôn sang. Kơ mơi lĕ, ñu thâo lơ yơh. Kơ mơi. Anŭn jing tơ ƀôn sang, kơ mơi brơi brơi grăp hrơi mông ƀing ih, brơi ih thâo plih, dua brơi ih thâo pơmĭn, tlâo pă ih thâo răng, brơi ih thâo đuaĭ wih, ih khăp kơ ƀôn sang kơ jing tơ plơi pla ih, met wa ih, khŏm duôn ih, ih đăp eo sep kơ Yuan, met wa khŏm duôn ih, pô hơdip tơ lŏn ala tơkeng ruă mĕ thâo pem čem rông ih prŏng prin. Brơi ĕp tlung hlăm lŏn ala anŭn, thâo djă kơjăp lŏn ala ih pô. Mơ̆ng anai lơ̆m mơ̆ng pih laih ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ng mơ̆ng kơm thơ thâo dơ̆ng. Tơm tơlơi lĕ ƀu djơ̆ ƀing ayŏng adơi ta ƀing luôn, lĕ anŭn ƀing adơi ta kah phe lu bĕ, tơpŭng djoi na ƀing ta. Mơ̆ng anai hiam.